Non malom kilik kapachethangji aphan rat chari asong do-an methang asai hem kachingpu hangjo hanghai apor ahut All Party Hills Leaders Conference rat chari asong ahin pen setame Hamren, Socheng lapen Nilip constituency along sai hem kangpu asai padokpon. Kedamtang Aru niphai 26 arni All Party Hills Leaders Conference arat chari asong ahin pen kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut jakong kacheharjak dunji aphan pura Hamren pen Socheng constituency apharman Hamren rongsopi hithi kimi along APHLC asai hem kangpu asai dengpon. Bangso ahut APHLC lamjai sarpo anparta lakha nerkep Hamren constituency along APHLC a-candidate Angtong Ingti Kathar arideng pensi sai hem kimi ingpuponlo. All Party Hills Leaders Conference lamjai sarpo Angtong Ingti pen kaningjepon atengke APHLC asong akemang kepachunji anparta BJP, Congress abidi kaheno bidi kanglim pen inglong aso akhei jasemet Karbi pen kechenglok tribal arat do-an aphan kepavirdetji aphan keklem pen kachepajok nangji pusi klardak pen lamthe jaipon. Kopusonsi ilitum dak Karbi Anglong det longri kachepajokji aphan ilitum dak lam kemedun keme constitution alam kachethanji aphan dak abangke bor-i ponpo. Lasi nelitum isi non dak kachesik abang lalo dak abangke isi library asonsi non selamji pu nelitum kamatha non ladak election ke sek sitame he. Si komatne komatne Sixth Schedule ke kopilo pu chining tung-ong pulotangte dak ingpurpi bakpo, laso angdeng along ke asonsi tokjo ni atum po atum pu tame dak than ponpo lapen Arleng alam pen tame dak abangke itum larpi ponpo itum. Lasonsi klem ponpo. Lasi nelitum asong ke lake isi cherok tokji aphansi klem ke mati. Lasi nelitum ke pulo. La election apor ahut la kaprek kaprek asong atum chonphro lason abang kali. APHLC asong ke lake ningkan arjon tame latum ke lake meeting ke mei ke kedo damloklo lake. Athema kemangsi hala election hai nangpo pu amver kalidet ke. Chini nangji pu abang. Nelitum ke aphong aphong lo pu. Hala vote nangkepi abang ta chini nangji. Kopi athesi vote nangkepilo. Lapen hala nangkepipedet abang ta kopi athesi nangkepipedetlo, la abang ta chini nangji. Thangbak be mix lok dip pen abangke vote kipi lapen kipipe abangke lake chekeng kelang pusi nelitum pen mathadam. Karbi Anglong arat atum apharman arpong turpring pen hemprek kehang lapen palong ta palongpo puta ningje ponthu. Non aphong election abangke nanglitum election manifesto along pipilo dopo pu nang-arjulo pulotangte dak athepi se thanpo he, kaprek kaprek abang mo alo si itum paklangpo, athepi abang lahelo. Parok aso amen ke ingthan lappo. Ingthan lappo. Hini abangke pilo, hini abangke arpong turpring hemprek kehang lapen palongpo lahelo. Halapu Nilip constituency along setame Akhoiputa polling station along APHLC a-candidate Rajesh Tisso pen ingpupon. Bangso ahut APHLC a-candidate Rajesh Tisso pen kaningje pon ke ladak Akhoiputa polling station ke kaprek asong ke nanghaihe, APHLC atumsi haivekpo pusi ningje pon. Non labangso polling along abangke akaprek Congress ta ho, a BJP ta ho, hala mane independent ta ho pu atum ke dak ke akeng pak ta chibi thai ave pusi alangtum pen chethan rilo. Lasi dak ke nanghai un-elo dak ke kaprek a-party atum ke. Athema ladak Akhoiputa polling along keklem atum ingtang kringtang. Lapen alangtum chipiduk pi. Alangtum ke chipiduk ta APHLC aphan lake klem chipiduk, kachipiduk kali. Latum khei lapen longri virdet nangpo. Labangso kepajokji aphansi alangtum jasemet keklem chipiduklo. Hamren pen Daniel Ingti lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.